Ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе эпир куллен усӑ куратпӑр. Анчах та ку, паллах, таврари пуянлӑха тӗлли-паллисӗр пӗтермеллине пӗлтермест. Ҫак йӗркене мӗнле пӑхӑннине ҫут ҫанталӑк сыхлавӗн прокуратури тӗрӗслет. Тӗрӗслеме Вӑрнар районне суйласа илни ахаль мар. 2012-мӗш ҫулта Кӗҫӗн Ҫавалра пулӑсем вилсе пӗтнӗ тӗслӗхе тупса палӑртнӑ. Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ шӗвӗ каяшсем тӑкса ҫут ҫанталӑка пысӑк сӑтӑр кӳнӗ. Канаш районӗнчи Шӑхасан патӗнче Кӗҫӗн Ҫавалри шыва тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн аммиак хутӑшӗ нормативран 8 хут нумайрах пулнӑ. Санар шывӗнче вара хаяр шӑршӑллӑ газ нормӑран 500 хут ытлараха ҫитнӗ. Тӗрӗслев комбинат ҫут ҫанталӑк саккунне пӑснине кӑтартнӑ, ӑна пысӑк штраф тӳлеттернӗ. Каяш упрамалли савӑта ҫӗнетмеллине палӑртнӑ. Паянхи куна лару-тӑру улшӑннӑ. Ҫывӑх ялсенче пурӑнакансем хаяр шӑршӑ ҫуккине, тавралӑх сывалнине калаҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗкӗ нумай кунта. Тӑрнисем те пур, капла вӗт кайӑккисем те нумай, чайкисем те нумай. Темле те. Пӗве пурри лайӑх. Ҫӳлте тата тепӗр пӗве, кунтан та пысӑккӑ. Ҫут ҫанталӑк сыхлав прокуратурин ӗҫченӗсем юхан шывсенче чӗрӗ чунсем пуррипе ҫуккине тимлӗ тишкереҫҫӗ. Ку вӑл шывӑн кӑна мар, пӗтӗм тавралӑх тасалӑхне кӑтартакан паллӑ. Вӑрнарти комбинат вара хӑйӗн кӑлтӑксене пӗтернӗ иккен. Каяш пушатма ятарлӑ пӗвесем тунӑ. Сиенлӗ хутӑшсене шанчӑклӑ упрама май параҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ирина Волкова, Андрей Шоклев.